Chup. Chup tongdi. Ano khaibru khai buja tongkho. Hari, dodi. Bwthak di uro. Ano yakar di, yakar di, ano sarok rohor di. Ta kha di ano. Chup khe tongdi ro. Ekdom lelak lelak tang de. Ang mai bo ma chaya leng suka ano yakai phusi di nwng tike khai ta toni si di ano. Ang tam khai ka hino nini nwng ano sukai khawi tike toni hino. Ang 6 mas dukhumo ma khe nwng abo khe wansukliya ano khai 6 mas ang 6 mas ni bagwi jelo kwlai tongkhna ble. Abo khe nwng wansuk ang bagwi aphuru chup khai tongdi. Ekdom kok ta sari. Nwng kok si ta sari ekdom chup khai tongdi. Chup. Ano yakai phusi di do. Chup khai tongdi chup. Nwng ano 6 mas dukhumani khe 6 mas ni bagwi ang jelo kwlaijak. Sabo no khuna aphuru takha maya khuyo. Tongdi muti khaino chup khai. Do please ano je sapan mungsa chari de ang te tongmaliya mayo khusuka asuk din mai ma chaya do please ang te. Tam chari nono kun chari miya. Ang 6 mas bahai khe tongkha tabuk nwng ono man khe nang ano logi tongoi. Ano yakai phusi de ning yakung romo ang mai bo khusuka tongmaliya ang te kha. Tabuk khe hisab da mankha nwng ani bagwi je je khaikha. Tabuk hisab da mankha ano. Ang tam khaikha ba hwno? Ang tamo khaikha, ang tam khaiwi nono tam khaima tongo nwng ano sukai chajak ya, tike khai tinkha hwno nwng ano tam mai khai. Riliya, osuk kosto khai. Tam khaiwi pho. Muitara tong ano je, ang 6 mas jelo kwlai tongphuru nwng tam swi hwnmani ano. Ang tam swikha ba, tam khaikha ba, tam swi rohor sadi ang. Oh. Kuno ma swiya ble. Kok bai kha tabuk khai. Tei nono ang muitu man ri no ang twi tongo logi. Muitara tong nwng ano mo swi hwnmani mo. Ang ma swiya, ang ma swiya bo. Nwng ma swiya. Ang ma swiya, nwng ano dus ta ri sidi, nwng ano yakai rohor sidi, khai ta ton sidi tikai. Muitu wngkha ta tabuk. Ano thokai ano ang bo kaijak na nwng tabuk bui bai. Ang thokaiya nono, ang thokaiya. Nwng jelo thangma pore ba ang nono busuk naisingwi tongkha. Nwng se ano swi rohor bwla, nwng kaijak thangdi hinwi jel ni hoite. Ang ma swiya mo. Tei thokaina jaga kwrwi kha, ang nono boro swi tongkha la. Ang thokaiya nono. Ang nono busuk naisingkha, busuk naisingkha, nwng thangma pore phano ang naisingkha. Buini kokno ang bisas chaya nono. Ang le kuta swima kwrwi nwng le swikha no hi, ang thani Ang swiya mo, ang swiya. Mo ani lekha ya ble. Nini mungwi thakai sab, sab holak no hwnkhe. Mo ba Model Kumar ni lekha se wngna ble, ang siya, amo ani lekha ya, ang ma siya, ang nono mungsa swima kwrwi. Model Kumar. Bini lekha hai no nugo, ang bo sai mansukya, bini lekha no wngna, bono ano nini swi rohormani riphai ta. Model Kumar da? Bono nini jail ni hoite nwng rohorma chithi ano riphai ta, nwng kaijak thang sidi ano ta naising di hinwi. Ang ba nono naisingwi se tongmani. Kubui da kok? Kubui no. Nwng, ang nono mungsa khaima kwrwi nini, ang nono busuk hamjagwi tong, hamjakma bangwi se ang nono naisingwi tongmani. Nwng sama bangwi se ang kaijakna gosu. Phiya nini kok bai se phiya. Model Kumar da nono chithi ri. Thokaiya, thokaiya ang nono, ang nono aswk hamjak tongwi tangwi thokainai sala. Ano Model Kumar thang ri bwla mo nwng rihor hwna. Ang rohorma kwrwi, ang ma rohorya. Ang nono naisingjak se. Mo khumbui no burke manani mankhe man dakti kaijaknai hinmani ang bo. Joto chalo chalo thunai bwkhe bwle ang bo. Bahai tong Model? Oh, norma no ya bal suka bile. Bor thang tong la no. Ang tong tok khe tong hwnwi nwng uansuk na ta ano. Nwng da khumbui bai kaijak nang kha ba? Ang kaijak ya bile. Khumbui ni mungwi jelo thang chithi rima bo sab swi Model kaham khe sala na. Ha, khumbui swi ta amo ba. Batpar thana jaga kwrwi de nini. Aiya. Wah. Tamo phung ai sire nungmo. Athukri nuru sikala no yok thaka bile. Kendano khulumna ta. Wah. Ani bo naisina di body rok khom khom le. Tamo ano khe nung aswk kom hai. Je soyang thang thang bo. Wah. Nung khumpui no kisa rom thani phutani phunuk tong hata na. Tam thano. Tam tha. Ha. Tam tha. Wah, nung tini le. Bahai ma tong sare. Bahai ma tong sare. Tabuk saina da sare. Jak khaima saina da. Da. Sawan. Sawano. Sawano. Chop ta phim nang. Sawano. Uff, Omo aswk bolong kuthuk ano khai kwlang thaka. Biyang bo thang tongwi kha, mai bo ma chaya, amo lengna se wngkha. Ano khulugwi phang kwlang kha wngkha khamu, biyang bo thang tongwi kha. Sadi model sadi. Tam khai noro ano musuk khaikha sadi, kaham khe sadi. Ya khe nung pai khina, khina di Khumpui. Ani no chaya wngkha. Ang bo nono hamjago hwnkhe nong kakano logi rijak twi wngkha. Ang no bono jail o rohoro, chwng kaka songbai salaiwi no. Norok bahai khe ano atwi khaikha hwno. Kisa phano ano uansuk liya da norok. Bahai khe ani baba bo bahai khe ano atwi khaikha hwno. Ei model kaham kok sadi. Police ano nogo hamya manwi bahai khe mankha sadi. Abo chwngno jotono bebosta khai rikha, bini nogo hamya manwi. O police bai bo chwng salaijak no. Oho, norok bahai khe atwi khaikha hwno ano, bahai khe khaikha khairok liya do, bahai khe ani life nosto khaikha norok atwi khai. Ani nogo bwtwi khe dui number mal sap dawi sala. Adino. Oh, ta mui rok chana hamno. Maluk bwtwi da khai rwna chana. Kosoi bwtwi. Mui rok chana hinne kala buisa. Tam chana ne kosoi bwtwi khai rwna nai tong ta hwno. Nwng le waisa kono. Mui kothok songwi chari maya ang to khai simi se. Buino khe buini bihik bwsa bo bazar rok ni tuwi rok chari bile. Kubui. Nwng le. O ta mui thaya ta hai maisa saka. Ha, baba. Ang kisa. O tuition no thanani kisa. Tini tuition tongo. Thanani hina abono nokno sai kwlangkha nang thaka hini. Da, kon mani nwng tuition thana hai da? Tamo to phiya nai thai do, gari gura ni. Tongo, tongo, tawa na de. Nwng ya horo ano ya thama pok ta thaka. Da, da, kon gari gura nai thani do, kam kai. Bini porina rok pai khe kai sisima hamsio phaidi. Aw, kainani no. Abo. Bo kaham ma khai kaina ta. Kaina to kaina, nwng to kaina hino, nini hamjakma bai le bo ka kaijaknai, nini hamjakma bai se bo kaijakano. Be hamjakma phano ta, bo chathai aro hinkhe le ang le kai manya. Nini kok bai diba bo. Jani hamjakma jang tong. Oh, tong soka. Halibe Khumpui. Ha, tam ko phai labo da model no. Uff, ta ro tang di. Bwkha kosto mano ani. O ma, abo tam ma kok tam abo joto ma yang to phai ke. Ang nono bwswk hamjak sama 2 mas dhori ang nono hamjak mani ya. Ang nono wansuk ya tei rok khai ang ba dada hinsi wansuk tongo nono. Dada ta hinja beng dada hino kosto mano dada ta hinde. Da model ang nono hamjak ya, emni ba ani hamjak mani tongo. Ang nwng next time rogo tei tang di. Ati khe ta sadi, nwng ati khe ano kebeng kebeng ni saka ang khe ang nogo sai rinai phiya. Bara bo ani bade nwng aswk hamle tei manglak ta. Nwng bo saichung saichung no siming torjak tongo. Ang loi tongo. Nwng just khe phano bono bo ano no rwkhe ma pheno no. Nwng khai chini ulni bagwi tamrok wansuk kala? Wansuknani tamo tong? Ang ba nogo bo chukya bwsa ba. Ang niji bo pori maliya muchungwi bo. Tei haba bagwino nwng pori di, nini pora rokno tei kisa agok rwdi, nwng pori gadi. Nwng pori agani matric rok pass khai nwng wngna nanga bwle, ang se wngya phano nwng phano wngjak wngna nanga bwle. Abo to pori tongo, ati khe ang bo daily daily nogo thokai sai phai malai phaimani, tuition thana hinwi se phaio tini bo. Abo to saimano nwng ono kosto kwrwi, bodi no saboni mokolo kwlai rino tamung no saimanya bwle na. Abo to. Kirio ta aboni bagwi no. Oh, oro se malai tongo tikha. Tongari no no ta pori nani. Ang se hamjak tong bwle no na, nono kakan thang saya no tongari. Ang salai kuk khinai nai gana ko. Akon, yango bui rok da phai nugri no ang bo thang se ano. Phaima bo lekha. Tei kisa tongmaya de ba. Tei soro thanai phaimani ang yang bo. Ei do, khana gadi. Tamo. He sani kaisa khe puri sani. Puri kalang di. Huro nung ho. Bwrwi cho, nung kusu bwrwi. Kaka bai kai oron bila. Tamla babu tini aso. Kaka, nong no munai Khumpui ni khobor rok nong nana ro. Ang khai hamya rok nukha ang khai bwkha bo kosto nango. Nong nukhung ni hamya ang khai bwkha kosto nango kaka ang. Tamo babu ni abo guri guthang. Sana khe sana ba sujano khulogo khara khula tam bwtwi khina ba ni munai ni khobor. Abo kutwi si kaka. Nono mwnai no thokrong bwsla bai se malai tongo nuk phai ang tabuk nuk phaio. Tamo he? Au kaka. Thokrong bwsa ba? Obo. Nukhla bwrwi chwng nukhla. Nono logi thani, tuition hamo ke thani hima thaya. O thokro, sar phaikha nogo, samung khaiphaikha, bini nukhungo mairum bo kwrwi, mai bo ma chaya. O thokro ni bigrasa bwsla bai da ang kana ang kumpui mating no. Ang le bo kaya, bo do da, ang soya sing phaio, babo. Khina di kaka. Atwi bokhorok kutung khe kam khai wngya. Borok onek o kutung bai nongno mwnai khumpui 2-3 mas wngkha borok kunui hamjak laimani. Abo bokhorok kutung khe khaiwi kam khai phiya. Chwng buddhi se ma chamnai buddhi khe khainani. Ekha buddhi byasta khaima chanola babu. Aboni kaka. Je khainani ang no khe nwng ano logi simi ridi. Bono jail ni dalbut twi chari wano bono nwng ta wana di kaka. Ba, kon ang nong logi mwnai no le. Dakti kainai si bebosta khaisi di. Bo kaino to kainani no bwrwi chuk sa bai bo kaino bo chinta bo nangsa. Babu nwng bo to ta ble. Nwng bo kai ri bo. Nwng bo kutai ya babu. Kai khe khabi ne da ba. Hai, bwrwi chuk. Nwng bo kai mano pura. Kaka, abo to norok uansukmani kaham hwnkhe ta ang bo tei tamo khainani. Kaka, olo salai simo nwng ang thaka kaka do. No la, cherai ba sijak kha ta. Buiso. Cherai bo kaham no bwla kusu. Ang na kado. Kai siwan bura. Oh, buiso. Oh, thor mo thor da. Joi matto. Besi koi ta. Oh, mwnai. Ang kam khaina phaima da tini biyang rogo hokna rok hinwi. Kamung kola nogo thakra. Hale, ne ya bai haya. Ko ta biya di grasa. Hale, hale ya. Kam kore ni manda tini. Hale, hale. Ne bagai kam. Tabuk khe bung bo se khujai khujang tong je kha. Kam kore himani khine da thale. Thale, thale. Thale. Mwnai tamani nabo bumung rok khuwi abo tamo ang le tam chaya khaikha ba. Chaya, chaya. O bigra, o bigra ni chaya. Nong, noh de, oro nini kam kum kore. Buma khang sina muchung ya nini. Thale. Ya khai thai ang kan soi tong ni hino wasen rukhai rohonai. Ri himam bo oro ni kok ya. Tao ma bahai ma nohang kala bo hang songchawa. O ki thokra bigra sa. O da. Hey, bwrwichwk. Nwng bai no koi sini ano o thokro no. Nwng ba kam no di kam no khai tong ni do. Oi, o thokro nang nai sila mas kukurui. Nwng nai di phiya. Kam no jodi khai ka hangkai. Nwng nang nwng man no thanai. Ang nai sina sung thokro no. An hoka. Jodi mani sit khan si pa yang no ha. Oh, chakri chukri khaina muchung liya. Mo beton bo kom pu, pu suya kota buya. Bo thani sidra. Tam sa model kuya, iko thana thana ni. Nwng ani kam kaisa khai mai rin dara. Tama? Tongdi. Rang si rom siga di. Ha. Te bo mana nwng ta wana di. Tamo rang rwi tong sa tamo kam hamya wngna na. Ta wana tep si mana no ra. Sadi tamo? Sinani dara. O khumpui no. Ang hamjak sugu do. Tei ama se chila se. Bo bai line wng tongkha. Abono a chila no tam khai. Bo bai sikagoi bono tam khai. Dal kuti rok de sari mana bebosta nwng ma khai. Ih, abo kote la bo kam khlai si ble. Tam kuti ba. Nwng saimaya ko da chini buidi. Chini thana ba chini pairi mamla abo. Tam bwtwi ba saka di. Abo ba kalai sa si ble. O chwla no thangwi table bai part sa ri di. Phiya ba no bwrwi ta sa do. Ang chakri kok khle kendo no bejal le phiya. Wngya, wngya da, wngya, wngya. Wngya. Nwng abo koboi nung na ble. Nwng ta ora hikai tablet bai powder bini o diary si ya. Sa ri di. Chwng abo tei phai no police tam ta. Thik ase, nwng rang ni bagwi ta wana dang. Te pungin. Hai, to, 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 to. Phiya, ani kamo pore, no tiksa mari nai kho. Nwng abon bagwi ta. Musu bai nang kho, musu bai. Tabo nang kho. Ta wana de nwng. Ang je samo kok muji tong na ble. Ako nang thang do. Thik ase.